Paysage. Je veux, pour composer chastement mes églogues, coucher auprès du ciel, comme les astrologues, et, voisins des clochers, écouter en rêvant leur hymne solennel emporté par le vent. Les deux mains en menton, du haut de ma mansarde, je verrai l'atelier qui chante et qui bavarde, les tuyaux, les clochers, ces mâts de la cité, et les grands ciels qui font rêver d'éternité. Il est doux, à travers les brumes, de voir naître l'étoile dans l'azur, la lampe à la fenêtre, les fleuves de charbon monter au firmament, et la lune verser son pâle enchantement. Je verrai les printemps, les étés, les automnes, et quand viendra l'hiver aux neiges monotones, je fermerai partout portières et volets, pour bâtir dans la nuit mes féeriques palais. Alors je rêverai des horizons bleuâtres, des jardins, des jets d'eau pleurant dans les albâtres, des baisers, des oiseaux chantant soir et matin, et tout ce que l'idylle a de plus enfantin. L'émeute, tempêtant vainement à ma vitre, ne fera pas lever mon front de mon pupitre, car je serai plongé dans cette volupté, d'évoquer le printemps avec ma volonté, de tirer un soleil de mon cœur et de faire de mes pensées brûlants une tiède atmosphère. Le soleil. Le long du vieux faubourg, où pendent aux masures les persiennes, abri des secrètes luxures, quand le soleil cruel frappe à traits redoublés sur la ville et les champs, sur les toits et les blés, je vais m'exercer seul à ma fantasque escrime, flairant dans tous les coins les hasards de la rime, trébuchant sur les mots comme sur les pavés, heurtant parfois des vers depuis longtemps rêvés. Ce père nourricier, ennemi des chloroses, éveille dans les champs les vers comme les roses. Il fait s'évaporer les soucis vers le ciel, et remplit les cerveaux et les ruches de miel. C'est lui qui rajeunit les porteurs de béquilles, et les rend gais et doux comme des jeunes filles, et commande aux moissons de croître et de mûrir, dans le cœur immortel qui toujours veut fleurir. Quand, ainsi qu'un poète, il descend dans les villes, il ennoblit le sort des choses les plus viles, et s'introduit en roi, sans bruit et sans valet, dans tous les hôpitaux et dans tous les palais. À une mendiante rousse. Blanche fille aux cheveux roux, dont la robe par ses trous laisse voir la pauvreté et la beauté. Pour moi, poète chétif, ton jeune corps maladif, plein de taches de rousseur, a sa douceur. Tu portes plus galamment qu'une reine de roman ces coutures de velours, tes sabots lourds. Au lieu d'un haillon trop court, qu'un superbe habit de cour traîne à plis bruyants et longs sur tes talons. En place de bas troués, que pour les yeux de roués, sur ta jambe un poignard d'or reluise encore. Que des nœuds mal attachés dévoilent pour nos péchés tes deux beaux seins radieux, comme des yeux. Que pour te déshabiller, tes bras se fassent prier, et chassent à coups mutins les doigts lutins. Perles de la plus belle eau, sonnets de maître Belot, par tes galants mis au fer, sans cesse offerts. Valetaille de rimeurs, te dédiant leur primeur, et contemplant ton soulier sous l'escalier. Main page épris du hasard, main seigneur et main ronsard, épierait pour le déduit, ton frère réduit. Tu compterais dans tes lits plus de baisiers que de lits, et rangerais sous tes lois plus d'un valois. Cependant tu vagueusement, quelques vieux débris gisant, au seuil de quelque véfour, de carrefour. Tu vas lorgnant en dessous des bijoux de 29 sous, dont je ne puis, ô pardon, te faire don. Va donc sans autre ornement, parfum, perles, diamants, que ta maigre nudité, ô ma beauté. Le cygne. À Victor Hugo. 1. Andromaque, je pense à vous, ce petit fleuve, pauvre et triste miroir où jadis resplendit l'immense majesté de vos douleurs de veuve, ce 6 mois menteur qui, par vos pleurs grandit, a fécondé soudain ma mémoire fertile, comme je traversais le nouveau carrousel. Le vieux Paris n'est plus la forme d'une ville, change plus vite, hélas, que le cœur d'un mortel. Je ne vois qu'en esprit tout ce camp de baraques, ces tas de chapiteaux ébauchés et de fûts, les herbes, les gros blocs verdis par l'eau des flaques, et brillant au carreau le bric-à-brac confus. Là s'étalait jadis une ménagerie. Là je vis un matin, à l'heure où, sous les cieux, froid et clair, le travail s'éveille, où la voirie pousse un sombre ouragan dans l'air silencieux. Un cygne qui s'était évadé de sa cage, et, de ses pieds palmés frottant le pavé sec, sur le sol raboteux traînait son blanc plumage. Près d'un ruisseau sans eau, la bête ouvrant le bec, baignait nerveusement ses ailes dans la poudre, et disait, le cœur plein de son beau lac natal, « Oh, quand donc pleuvras-tu ? Quand tonneras-tu foudre ? Je vois ce malheureux mythe étrange et fatal, vers le ciel quelquefois comme l'homme d'Ovide, vers le ciel ironique et cruellement bleu, sur son cou convulsif tant
tordant sa tête avide, comme s'il adressait des reproches à Dieu. 2. Paris change, mais rien dans ma mélancolie n'a bougé, palais neuf, échafaudage, bloc, vieux faubourg, tout pour moi devient allégorie, et mes chers souvenirs sont plus lourds que des rocs. Aussi devant ce Louvre une image m'opprime, je pense à mon grand cygne avec ses gestes fous, comme les exilés ridicules et sublimes, et rongés d'un désir sans trêve, et puis à vous, Andromaque, des bras d'un grand époux tombé, vil bétail sous la main du superbe Pyrrhus, auprès d'un tombeau vide en extase courbée, veuve d'Hector, hélas, et femme d'Hélénus. Je pense à la négresse amaigrie et phthystique, piétinant dans la boue et cherchant l'œil hagard, les coquetiers absents de la superbe Afrique, derrière la muraille immense du brouillard. À quiconque a perdu ceux qui ne se retrouvent, jamais, jamais à ceux qui s'abreuvent de pleurs, et tête la douleur comme une bonne louve, aux maigres orphelins séchant comme des fleurs. Ainsi, dans la forêt où mon esprit s'exile, un vieux souvenir sonne à plein souffle du corps. Je pense aux matelots oubliés dans une île, aux captifs, aux vaincus, et bien d'autres encore. Les 7 vieillards. À Victor Hugo. Fourmillante cité, cité pleine de rêves, où le spectre en plein jour raccroche le passant. Les mystères partout coulent comme des sèves, dans les canaux étroits du colosse puissant. Un matin, cependant que dans la triste rue, les maisons, dont la brume allongeait la hauteur, simulaient les deux quais et que, décor semblable à l'âme de l'acteur, un brouillard sale et jaune inondait tout l'espace. Je suivais, roidissant mes nerfs comme un héros, et discutant avec mon âme déjà lasse, le faubourg secoué par les lourds tombereaux. Tout à coup, un vieillard dont les guenilles jaunes imitaient la couleur de ce ciel pluvieux, et dont l'aspect aurait fait pleuvoir les aumônes, sans la méchanceté qui luisait dans ses yeux, m'apparut. On eût dit sa prunelle trempée dans le fiel, son regard aiguisait les frimas, et sa barbe à longs poils, roide comme une épée, se projetait pareille à celle de Judas. Il n'était pas voûté mais cassé, son échine faisant avec sa jambe un parfait angle droit, si bien que son bâton, parachevant sa mine, lui donnait la tournure et le pas maladroit d'un quadrupède infirme ou d'un juif à 3 pattes. Dans la neige et la boue il allait s'empêtrant, comme s'il écrasait des morts sous ses savates, hostile à l'univers plutôt qu'indifférent. Son pareil le suivait, barbe, œil, dos, bâton, loques, nul trait ne distinguait, du même enfer venu, ce jumeau centenaire et ses spectres baroques, marchaient du même pas vers un but inconnu. À quel complot infâme étais-je donc en butte, ou quel méchant hasard ainsi m'humiliait? Car je comptais 7 fois, de minute en minute, ce sinistre vieillard qui se multipliait. Que celui-là qui rit de mon inquiétude, et qui n'est pas saisi d'un frisson fraternel, songe bien que malgré tant de décrépitude, ces 7 monstres hideux avaient l'air éternel. Aurais-je, sans mourir, contemplé le 8e, sosie inexorable, ironique et fatale, dégoûtant phénix, fils et père de lui-même? Mais je tournais le dos au cortège infernal. Exaspéré comme un ivrogne qui voit double, je rentrais, je fermais ma porte, épouvanté, malade et morfondu, l'esprit fiévreux et trouble, blessé par le mystère et par l'absurdité. Vainement ma raison voulait prendre la barre, la tempête en jouant déroutait ses efforts, et mon âme dansait, dansait, vieille gabare, sans mât sur une mer monstrueuse et sans bord.